Croeso I Mewngofnodi yn ôl i'r Porth Mynediad Deintyddol. Mae unrhyw gleifion a bortreadur yn rhai ffug. Ni fwriedir unrhyw gysylltiad gyda phersonau go iawn, byw neu farw, ac ni ddylid tybio bod unrhyw gysylltiad o'r fath. I wirio eich hunaniaeth, rhowch naill ai'r cyfeiriad e-bost neu'r rhif ffôn a ychwanegwyd wrth gyfrestru a dewiswch parhau. Mae'r sgrin croeso nôl yn dangos. I dderbyn cod pas un tro, rhowch eich rhif gig a'ch dyddiad geni. Dewiswch parhau. Nodyn. Os yw'r ddau wedi ei darparu, bydd y cod pas un tro yn cael ei anfon i'r cyfeiriad e-bost. Ychwanegwch y cod pas un tro a dewiswch parhau. Bydd eich manylion yn cael ei dangos. Bydd manylion eich cais cyfredol yn cael ei dangos. Bydd eich statws yn cael ei ddangos. Os ydych chi'n dal I aros am gynnig, yna'r statws fydd aros am gynnig. Os mae'r statws yw cynnig wedi ei wneud, gallwch ei ddewis I weld y manylion. Bydd manylion y dyraniad yn cael ei dangos. Os yw'r dyraniad yn addas I chi, dewiswch derbyn y dyraniad. Os nad yw'r dyraniad yn addas I chi, dewiswch gwrthod y dyraniad. Os caiff y dyraniad ei wrthod, gofynnir I chi rhoi rheswm pam nad yw'r practis yn addas. Nodyn. Ni fydd rhai resymau yn cadw eich safle. Dewiswch y rheswm ac yna dewiswch parhau. Gofynnir I chi a ydych chi'n siŵr eich bod chi eisiau gwrthod y practis. Dewiswch ydw neu nac ydw. A dewiswch cyflwyno. Mae'r dyraniad wedi ei wrthod. Dewiswch derbyn y dyraniad I dderbyn. Unwaith rydych chi wedi derbyn, cewch wybod y bydd y practis deintyddol yn cysylltu â chi. Os oes angen newid eich manylion, dewiswch diweddaru neu newid eich manylion. Dewiswch y manylion sydd angen ei newid trwy ddewis newid. Dewiswch mynd yn ôl I ddychwelyd i'r brif sgrin. I ychwanegu rhywun arall at y Porth Mynediad Deintyddol, dewiswch ychwanegu rhywun arall. Byddwch yn cael eich tywys trwy'r cwestiynau cais ar gyfer y person rydych chi'n gwneud cais ar ei rhan. Os hoffech chi gael eich dileu, dewiswch tynnu eich cais o'r Porth Mynediad Deintyddol. Byddwch chi'n gweld neges yn gofyn ydych chi'n siŵr eich bod chi eisiau dileu'r cais hwn. Os ydych chi, dewiswch dileu cais, neu, os na, mynd yn ôl. Gofynnir I chi roi adborth. Ychwanegwch y wybodaeth a dewiswch cyflwyno. Byddwch chi'n cael eich tynnu oddi ar y Porth Mynediad Deintyddol. Diolch.